warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Gimana nih kabarnya sobat RSI semua? Alhamdulillah. Pasti luar biasa sehat kan ya? Nah, hari ini ketemu lagi sama aku Dinda di acara live streaming Instagram bersama RS Islam Aminah Blitar. Oke, teman-teman, pasti udah sangat menanti-nanti hari ini kan? Seperti biasanya, kita akan memberikan materi-materi yang sangat bagus, lalu menarik, dan juga pastinya bermanfaat juga untuk kalian semua yang di rumah gitu ya. Teman-teman jangan lupa loh ya untuk follow Instagram kita di @rsislamaminah.blitar. Nah, hari ini tahu nggak kita mau membahas tentang apa? Kita akan membahas tentang batuk pilek pada anak. Nah, kapan sih perlu tes fisioterapi itu juga? Pasti sobat RSI di rumah pasti pernah dengar kan ya, tes fisioterapi itu kayak apa sih? Nah, hari ini kita akan membahasnya dengan pemateri kita yang gak kalah menarik, yaitu dengan Dr. Mutia Farah SPANKes. Beliau merupakan dokter spesialis anak, dan juga Bapak Irwan Syahputra SST FTR. Nah, beliau ini merupakan fisioterapis. Beliau ini merupakan seorang yang ahli dalam bidangnya. Jadi kalian jangan lupa untuk mengikuti materi kita hari ini sampai selesai ya. Nah, buat teman-teman makasih banget yang udah ikut Instagram kita untuk beberapa waktu ini setiap hari Jumat. Terima kasih antusias kalian yang udah selalu ikut dalam acara kita. Untuk selanjutnya, kita nggak langsung menuju materi yang akan disampaikan hari ini. Dan selanjutnya teman saya akan menjelaskan mengenai layanan-layanan yang ada di Rumah Sakit Islam Aminah Blitar. Kepada Kak Niken, dipersilahkan. Terima kasih Kak Dinda atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Islam RS Islam Aminah Blitar. Perkenalkan, nama saya Niken Ariska Prawesti, salah satu perwakilan tim PKRS dari Rumah Sakit Islam Aminah Blitar. Di sini saya akan menyampaikan kembali terkait program layanan yang ada di rumah sakit kami. Di sini kita memiliki unit rawat jalan yang terdiri dari poli anak, poli penyakit dalam, poli gigi, poli optik, poli mata, poli ortopedi, poli bedah, dan poli umum. Selain itu, di era pandemi COVID-19 ini, kita memiliki layanan telemedicine. Artinya, Bapak dan Ibu manis di rumah namun bisa melakukan konsultasi dengan dokter spesialis anak kami dan dokter umum kami. Selain itu, Bapak dan Ibu juga mendapatkan layanan antar tempat ke rumah. Nah, selain itu kita juga memiliki layanan home care yang terdiri dari konsultasi laktasi, kemudian ada pijat bayi, kemudian ada fisioterapi. Yang dimana fisioterapi ini sendiri ada terapi bicara, terapi okupasi, dan yang terakhir ada psikolog. Untuk mendapatkan layanan tersebut, Bapak dan Ibu bisa menghubungi call center kami yang ada di nomor 082 2881 5210 atau di layanan nomor telepon di nomor 0342 801662. Bapak dan Ibu tidak perlu khawatir ketinggalan informasi dari rumah sakit kami, karena setiap harinya kami akan mengupdate informasi terbaru dari layanan kesehatan di rumah sakit kami. Bapak dan Ibu bisa follow Instagram kami yang ada di alamat Rumah Sakit Islam Aminah Blitar. Demikian informasi yang dapat saya sampaikan. Waktu dan tempat saya kembalikan ke Kak Dinda. Baik, terima kasih Kak Niken atas penjelasannya. Gimana teman-teman, layanan-layanan yang ada di rumah sakit kita cukup menarik kan? Nah, selanjutnya kita masuk ke acara inti aja yuk untuk perbincangan santai kita bersama Dr. Mutia Farah dan Bapak Irwan. Baik, selamat siang Dr. Farah, Pak Irwan. Iya, gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat tentunya ya. Oke, hari ini saya akan berbincang terlebih dahulu dengan Dr. Mutia Farah, ya. Jadi di mana nih Dok penjelasan mengenai batuk dan pilek pada anak itu sendiri? Baik, kita mulai dulu ya. Tadi kayaknya ada yang minta dilepas maskernya. Iya. Jadi Bu, mulai sekarang kita harus gunakan masker ya, dan jaga jarak 1-2 meter, paling efektif 2 meter ya. Ini untuk mencegah penyebaran COVID-19 ya. Insya Allah suara saya pastinya akan saya keraskan agar lebih jelas ya, untuk bunda-bunda cantik sahabat Rumah Sakit Islam Aminah tercinta ya.
Jadi pada kesempatan kali ini kita akan membahas dulu mengenai batuk pilek pada anak ya. Ini merupakan penyakit yang banyak sekali kita temukan ya di masyarakat dan menjadi pertanyaan untuk ibu-ibu, kapan sih batuk pilek ini harus menemui dokter seperti itu ya. Jadi ibu-ibu harus tahu kalau batuk pilek pada anak itu merupakan suatu kejadian ya, kejadian yang tidak normal pada anak ya, yang bisa disebabkan oleh salah satunya infeksi dan yang lainnya yaitu alergi. Jadi kita kupas dulu satu-satu. Pertama mengenai pilek ya Mbak Dinda ya. Jadi pilek itu adalah proses pengeluaran sekresi berlebihan ya dari saluran nafas atas yaitu hidung ya, yang diakibatkan oleh adanya faktor-faktor yang mencetuskan reaksi nih, sehingga hidung anak atau hidung kita ini ya mengeluarkan sekret berlebihan. Nah, pilek ini bisa disebabkan oleh infeksi, bisa disebabkan oleh bakteri. Begitupun batuk. Sebenarnya batuk pilek pada anak ya ini adalah suatu di sini saya tidak menjelaskan berdiri sendiri ya, karena kalau ngomong berdiri sendiri sangat luas, nanti nggak cukup waktu kita. Jadi batuk pilek pada anak yang di sini yang dimaksud adalah satu kumpulan gejala yang seringnya terjadi akibat infeksi saluran nafas atas ya. Jadi batuk pilek ini kalau orang orang luar ya sering nyebutnya common cold ya. Jadi common cold, sedangkan orang Indonesia ini sering salah definisinya nyebutnya flu biasanya begitu. Jadi sebenarnya bukan ya. Kalau misalnya dulu istilah batuk pilek ini untuk istilah lama itu namanya selesma ya. Jadi infeksi saluran nafas atas itu selesma istilahnya. Selesma itu apa? Adalah infeksi saluran pernafasan atas ya yang disebabkan baik oleh karena virus, bisa bakteri ya seperti itu. Sedangkan kalau flu itu adalah infeksi saluran nafas yang disebabkan oleh virus influenza. Ini yang dibedakan. Sedang virus influenza ini sangat banyak. Ada virus influenza H1N1, flu burung, ada ini SARS-CoV dan lain sebagainya ya. Jadi kalau disebut flu itu sebenarnya kurang tepat, karena kalau flu itu hanya spesifik karena infeksi virus influenza gitu ya. Jadi sebenarnya batuk pilek ini lebih mengarah ke selesma, ini yang sering terjadi. Jadi infeksi saluran nafas atas akibat infeksi bakteri atau virus ya, seperti itu. Nah, kemudian kapan sih kita tahu itu batuk pileknya karena infeksi atau karena alergi ya? Yang pertama adalah kalau infeksi itu kan terjadi respon imun tubuh ya akibat adanya antigen yang masuk. Antigennya bisa virus, bisa bakteri, dan banyak sekali jenisnya ya, ratusan penyebab batuk pilek pada anak ini ya. Jadi infeksi saluran nafas atas ini ya itu selalu kalau namanya infeksi itu ada gejala-gejala penyerta. Jadi misalnya anaknya agak demam sumar-sumar, kelihatan lesu, lemas, nafsu makannya menurun, anak kelihatan sakit. Biasanya ibunya paham nih, kok kelihatan nggak semangat ya biasanya gitu ya, itu sakit. Berarti kemungkinannya infeksi ya. Kalau misalnya alergi, ada faktor pencetus alergennya. Misalnya apa? Sebelumnya ceria-ceria aja, habis itu dingin udaranya, tiba-tiba dia pilek ya. Jadi biasanya kan meler gitu ya, seperti itu. Terus batuk-batuk, itu saat itu musim hujan misalnya, atau misalnya dia habis bermain kena polen gitu ya, serbuk bunga itu, seperti itu. Jadi membedakan dulu nih penyebabnya, ini kemungkinannya infeksi atau alergi seperti itu. Nah, terus kapan kita harus waspada? Jadi kita tahu kalau sebenarnya kalau kita tahu tentang mekanisme batuk ya, batuk itu bisa kawan, bisa lawan. Jadi kalau bisa kawan gimana? Karena batuk itu pada dasarnya adalah respon tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti itu ya, yang ada di saluran nafas saat itu. Jadi kita punya namanya reseptor batuk ya. Reseptor batuk itu ada di saluran nafas ya, yang
reseptor itu bisa terangsang kalau apa? Misalnya setiap hari ini kan kita menghirup udara, kadang ada polutannya, asap rokok, debu, ya polusi udara. Ini kalau masuk jumlahnya banyak, ya masuk ke saluran nafas kita ini kan secara anatominya ya dia akan melewati dinding-dinding saluran nafas ini ada di sana itu ada seperti silia-silia gitu ya yang nangkepin kuman-kuman itu, kemudian respon tubuh ini akan terjadi respon imunitas tubuh ya untuk mematikan si polutan tadi biar tidak membahayakan. Otomatis di sana juga diproduksi lendir yang banyak, kemudian akhirnya merangsang reseptor batuk, kemudian terjadilah batuk. Jadi untuk mengeluarkan polutan, alergen atau bakteri-bakteri tadi. Jadi itu kawan. Jadi sebenarnya batuk itu adalah respon tubuh untuk mengeluarkan untuk mengeluarkan tadi antigen atau alergen tersebut. Nah, kapan jadi lawan? Jadi lawan artinya begini, ada jumlah banyak baik virus atau bakteri yang masuk ke saluran nafas ya, yang bisa juga ditularkan nih dari orang dewasa yang sakit ke anaknya begitu. Terus ketika masuk ke tadi saluran nafas tadi ditangkap sama silia tadi, dia di sana berkolonisasi. Jadi sistem kekebalan tubuhnya tidak mampu untuk mengalahkan si virus atau bakteri ini, akhirnya jumlahnya terjadi sekresi lendir berlebihan, akhirnya batuknya berlebihan. Nah, ini berarti lawan, ini yang harus segera diberi terapi. Jadi atasi penyebabnya, misalnya infeksinya, ya kalau infeksi bakteri tentunya kita atasi infeksinya, terus kemudian untuk mengurangi batuknya agar lancar, bisa mengeluarkan dahaknya, itu yang kita beri terapi. Termasuk nanti dari fisioterapinya nih, dari perannya Pak Irwan ya di situ, seperti itu. Kurang lebih kalau dari batuk pilek itu ya secara dasarnya ya, jadi agar orang tua di rumah bisa mengerti nih penyakit batuk pilek pada anak ya, perbedaannya tadi dengan alergi, infeksi dan alergi, kemudian bagaimana sih menyikapi batuk gitu ya, kawan atau lawan seperti itu ya. Seperti itu ya dokter ya. Jadi itu tadi sobat-sobat RSI, Buda-buda di rumah, kita itu batuk itu ada pencetusnya macam-macam. Jadi dikenali dulu anak kita itu batuknya karena apa, pileknya karena apa. Jadi bunda-bunda juga harus kritis sebagai orang tua untuk tahu apa yang sedang dialami sama anaknya. Seperti itu nih dokter ya. Lalu selanjutnya untuk Pak Irwan, kapan sih fisioterapis itu diperlukan? Seperti yang dijelaskan sama dokter Farah mengenai penyebab batuk itu tadi sendiri gitu. Ya. Terima kasih Mbak Dinda ya, dan Dokter Farah atas penjelasannya yang luar biasa ya. Semoga yang pendengarnya itu mengerti tentang apa sih batuk, untuk bayi itu apa gunanya, dan kapan kita harus ke dokter, dan kapan bayi tersebut harus dilakukan tindakan fisioterapi. Sebelum saya jelaskan apa sih fisioterapi itu. Fisioterapi merupakan pelayanan kesehatan yang ditujukan kepada individu maupun kelompok, mulai dari bayi sampai orang tua, dengan cara apa? Dengan cara penanganan manual maupun fungsi gerak serta peralatan, sehingga dicapai kapasitas fisik dan kemampuan fungsionalnya secara maksimal. Dan kembali ke penyakit pernapasan, khususnya bayi, kapan sih fisioterapi itu masuk ke dalam intervensinya? Jadi fisioterapi itu masuk pada saat bayi tersebut kesulitan untuk mengeluarkan dahak, kemudian batuk berulang karena ya cairan atau sputum itu lengket di saluran pernapasannya itu. Dengan cara apa? Jadi fisioterapi itu untuk intervensi bayi ada beberapa tindakan yang dilakukan. Yang pertama pemanasan atau infrared. Gunanya apa? Gunanya untuk merelaksasikan otot-otot pernapasan. Contohnya otot-otot interkotalis, externus, kemudian sterno, diafragma, dan lain-lainnya. Kemudian dengan cara postural drenase. Postural drenase itu apa? Itu memposisikan bayi sedemikian rupa untuk mendapatkan efek gravitasi agar cairan yang
di saluran alveoli itu mengalir ke saluran yang lebih lebar, sehingga anak itu lebih mudah mengeluarkan. Kemudian yang kedua, clapping atau tepukan. Gunanya untuk apa? Gimana Pak? Mungkin bisa dicontoh. Oh, clapping itu seperti ini contohnya. Dengan pergelangan atau tangan ungkut seperti ini, tepuk. Tapi untuk prematur biasanya dengan 3 jari atau 4 jari aja cukup. Kita lakukan di daerah depan, samping maupun belakang, tergantung sekutumnya di daerah mana. Dengan cara apa? Nanti kita stetoskop daerah-daerah yang banyak riaknya. Kemudian setelah itu vibrasi. Apa sih gunanya vibrasi? Vibrasi contohnya seperti ini, getaran. Nah, getaran ini gunanya untuk melepaskan kelengketan agar cairan itu tidak terlalu kental, sehingga kalau sudah viskositasnya encer itu lebih mudah. Kemudian biasanya dilakukan inhalasi, nebulizer. Kemudian kapan kita lakukan chest fisioterapi ini? Biasanya anak-anak atau bayi 1 jam setelah makan atau perut kosong, agar tidak terjadi resiko muntah. Biasanya refleks muntahnya sehingga mengganggu proses chest fisioterapi. Saya rasa seperti itu. Oh, seperti itu ya Pak Iya. ya. Jadi untuk persiapannya misalnya untuk fisioterapi itu yang pasti anaknya nggak boleh makan dulu ya. Iya. Nanti merasakan Nanti muntah itu muntah. tadi ya. Gimana nih teman-teman penjelasan dari Bapak Irwan tadi? Kalian kalau ada pertanyaan boleh loh apa itu ketik di kolom komentar sekarang juga, nanti saya akan tanyakan kepada Bapak Irwan ataupun kepada Dr. Mutia Farah. Jadi memang kalau untuk fisioterapi dada biasanya kami ya di RSI Aminah kita bekerja sama, jadi dari dokter anak, kemudian fisioterapi dalam penanganan batuk pilek ya. Iya. Kalau pada bayi memang ibu-ibu, karena bayi ini refleks batuknya ini belum bisa maksimal ya. Kenapa? Karena bayi itu kan secara postural saja tidurnya telentang ya, belum bisa tengkurap ya, apalagi bayi baru lahir ya Pak ya. Sehingga kalau ada infeksi saluran nafas, batuk ini mudah sekali terjadi peradangan di paru ya. Jadi harus untuk dibantu pengeluaran dahaknya ya selain terapi inhalasi tadi. Jadi tim kita biasanya butuh bantuan fisioterapis ya untuk, dan itu sangat efektif terapinya. Jadi untuk agar bayinya cepat perbaikan ya. Kalau misalnya hanya dengan terapi obat-obatan saja kurang efektif. Kalau untuk bayi yang bisa bilang seperti itu. Ya, baik. Jadi sepertinya tuh batuk pilek ini sepertinya kayak sepele, tapi sebenarnya kalau tidak ditangani secara tuntas dengan apa yang dijelaskan itu tadi kayaknya juga berbahaya banget. Oh ya. iya, ada lagi. Jadi batuk pilek, infeksi saluran nafas atas itu pada anak ya, kalau tidak ditangani dengan baik, terlambat seperti itu, atau saat kebetulan bakterinya adalah bakteri yang cukup ganas ya, seperti pneumococcus misalnya ya, staphylococcus seperti itu. Bila tidak diterapi dengan baik, dengan optimal, itu infeksi saluran nafas atas bisa nyebar ke infeksi saluran nafas bawah. Nah ini yang berbahaya. Infeksi saluran nafas bawah itu apa? Yaitu pneumonia, mungkin yang sering ibu dengar ya, atau radang paru. Sampai saat ini radang paru ini pneumonia penyebab nomor 1 kematian pada anak di bawah 5 tahun. Nah jadi itulah pentingnya kita mengenali dini ya batuk pilek pada anak. Kapan sih sesegera mungkin dibawa ke dokter seperti itu ya. Jadi agar jangan sampai selama terapinya yang tadinya infeksi saluran nafas atas yang harusnya bisa diatasi ya, ini nyebar ke bawah jadi radang paru. Akhirnya adik terpaksa dirawat, harus banyak terapi, termasuk biasanya kalau radang paru kami di sini sering kita konsultasikan ke fisioterapis ya Pak ya, untuk membantu ya itu tadi, untuk bantu drainase dari mukus-mukusnya itu yang tidak bisa keluar ya, yang mengganggu jalan nafas ya, sehingga membuat sesak seperti itu. Ya. Baik. Ini ada pertanyaan untuk Bapak Irwan ya, saya rasa dari Etika Baby Message. Assalamualaikum, saya ingin bertanya, apakah ada batasan usia anak dilakukan chest fisioterapis? Apakah semua jenis penyakit ISPA bisa dilakukan chest fisioterapis? Baik, itu sudah Jawab ya. Ya.
sebetulnya tidak ada batasan. Jadi dari usia bayi prematur sampai kakek-kakek bisa dilakukan. Karena cat fisioterapi ini efektif untuk mengeluarkan. Kadang seseorang itu kesulitan, khususnya bayi. Bayi itu refleks batuknya mungkin belum sempurna, kemudian belum mengerti bagaimana batuk yang efektif. Jadi di situ diajari. Kemudian apa lagi tadi? Ini apakah semua jenis penyakit bisa Bisa. bisa dilakukan cat fisioterapi? Bisa. Khususnya yang ini terjadi penumpukan sekret di saluran pernapasan. Tetapi yang perlu diperhatikan apabila pasien tersebut ada penyakit seperti kanker. Nah, itu harus lebih hati-hati. Karena kalau klero malah menyebabkan kanker itu menyebar. Mungkin kalau sudah ada kanker itu tidak boleh ada penyinaran. Oh, Ya. penyinarannya yang infrarednya yang tidak Ya. boleh ya Pak ya. Saya rasa seperti itu. Seperti itu ya. Baik, untuk yang bertanya tadi sudah dijelaskan ya sama Bapak Irwan. Lalu selanjutnya ini Pak, ada lagi yang bertanya, kondisi apa saja yang boleh dilakukan tes fisioterapi? Ya, terima kasih ya. Atas nama siapa? Ini dari Kak Olivia Septi. Kak Olivia. Ya. Ya. Jadi semua kasus yang berhubungan dengan gangguan pernapasan. Jadi apa sih tujuan fisioterapi itu? Yang pertama mengeluarkan dahak. Jadi biasanya kasus paru itu ada dahaknya, kesulitan mengeluarkan dahak. Kemudian melancarkan pernapasan, mengurangi batuk dan bunyi napas. Biasanya kalau sudah terlalu lama kan ada bunyi Ya, betul. bisingnya. Nah, Menginya. menginya. Kemudian untuk meningkatkan kapasitas vital parunya. Sehingga kalau diberi intervensi diharapkan gangguan atau sumbatan-sumbatan atau penumpukan cairan itu berkurang. Sehingga kalau sudah berkurang, otomatis kemampuan seseorang itu meningkat, napasnya lebih longgar, kemudian lebih nyaman, dan akhirnya nanti seseorang itu makannya lebih banyak, khususnya untuk bayi. Baik Pak, ya. Seperti itu ya teman-teman ya. Jadi kalian seperti yang sudah dijelaskan sama Pak Irwan itu tadi bisa disimak baik-baik. Nah ini ada lagi dok yang tanya, bahaya nggak sih dok setiap anak saya flu tapi ingusnya nggak pernah keluar? Sebenarnya tadi udah disinggung ya dok ya. Maksudnya kalau flu, tapi Kalau kalau flu sumbat gitu ya. maksudnya gitu. Oh iya. Jadi kalau kita ini kan apa namanya saluran nafas kita ini kan ada sistem apa namanya, kita ini juga punya tentara ya dalam tubuh kita. Jadi bagaimana kita apabila ada antigen itu apa, virus, bakteri seperti itu ya, termasuk alergen itu yang sifatnya bukan infeksi tapi alergi ya. Jadi misalnya debu tadi, polutan ya seperti itu. Kalau misalnya masuk ya ke saluran nafas kita, tubuh kita ini tentaranya ini akan terjadi suatu ya seperti ini, seperti misalnya mau diserang ya, tentara kita tentunya maju. Nah, tentaranya daerah hidung ini ya itu bisa berupa, pertama adalah mengeluarkan cairan lebih banyak. Ada yang begitu. Jadi sensitivitas apa namanya imunnya masing-masing orang itu tidak sama. Ada yang pertama kali yang terjadi adalah ada kita tuh punya histamin ya. Jadi ada suatu salah satu hormon itu ya, histamin namanya itu ketika dia ada alergen dan polutan tadi dia keluar ya. Jadi itu si antigen itu merangsang histamin ini untuk keluar, dan histamin ini akan menyebabkan rongga-rongga hidung ini membengkak. Dia terjadi hipertrofi kongka istilahnya. Jadi ruang-ruang di hidung ini mengalami pembengkakan, sehingga ini yang disebut biasanya anaknya tersumbat. Jadi biasanya dia kayak pilek tapi nggak ngeluarin lendir, masih tersumbat saja. Kemudian lambat laun ya akan merangsang jadi sel-sel ya, sel-sel saluran nafas untuk menghasilkan sekret lendir tadi. Jadi untuk suatu respon imun ya, respon imun tubuh terhadap tadi antigen atau alergen yang masuk, sehingga akhirnya baru keluar lendirnya gitu. Kalau misalnya
Bahaya atau enggak karena setiap individu, setiap orang ini tidak sama. Jadi ketika terjadi gejala penyakit itu sangat dipengaruhi oleh jadi gini, prinsip dasar suatu penyakit itu ada 3 ya. Dipengaruhi oleh faktor penyebab penyakitnya atau antigennya, alergennya, polutan dan lain sebagainya tadi. Ya, jadi faktor luarnya. Kemudian kedua adalah hostnya ya. Jadi individu masing-masing, karena hidung saya, hidung Mbak Dinda ini beda. Jadi ketika merespon terhadap antigen ini beda. Kalau saya mungkin hipersensitif karena saya bakal alergi. Begitu kena begitu bersin, lendirnya banyak. Kalau Mbak Dinda enggak, cuma tersumbat saja. Misalnya gitu. Yang ketiga adalah environment. Jadi lingkungan. Jadi lingkungan juga mendukung. Jadi misalnya saya terkena alergen ini ya, tapi cuacanya panas segala macam, ini saya tidak mengeluarkan gejala. Nah, Mbak Dinda yang sebenarnya nggak ada faktor risiko alergi, tapi di tempat dingin, akhirnya gejalanya lebih berat seperti itu. Jadi memang tergantung 3 faktor ini, artinya tidak bisa dibilang kalau berbahaya atau enggak. Setiap individu memang berbeda. Jadi manifestasi gejala setiap individu itu berbeda gitu terhadap suatu penyakit, gitu ya. Yang pasti tetap harus ditangani sampai selesai tadi ya, sampai jangan sampai kalau ternyata infeksi dibiarkan ternyata nyebar ke infeksi saluran bawah ya, ke paru ya. Seperti itu. Nah, ini sebenarnya ada satu palnya dengan alergen itu tadi sih dok. Ya. Dari Vitian Driani. Dok, hidung anak saya kalau kondisi udara dingin, hidungnya sering tersumbat. Bagaimana cara mengatasinya? Kalau maksudnya mungkin ini lebih ke alergi ya, gitu aja cara. Ya, ini sebenarnya untuk lebih ke alergi ya. Jadi hidung tersumbat tadi. Jadi kalau kita tadi seperti saya bilang ya, kalau pilek itu bisa alergi, bisa infeksi. Nah, kalau pilek yang karena alergi, pilek ini kan termasuk hidung tersumbat, kemudian sekatan dia berlebihan atau bersin-bersin. Ini termasuk pilek ya. Nah, ini adalah kalau prinsipnya dalam penanganan alergi adalah menghindari faktor pencetus. Jadi kalau misalnya setiap dingin seperti itu, maka kita sebagai orang tua ya, misalnya cuaca dingin nih, maka kita bisa berikan jangan sampai ada ini kedinginan. Jadi bisa bajunya kita double, bisa kita berikan selimut, minyak telon dan lain sebagainya ya. Jadi untuk menghangatkan, karena pada dasarnya istilah alergi ini nomor 1 terapinya adalah pencegahan terhadap faktor pencetus. Jadi kalau setiap dingin dia begitu ya, misalnya dia mau keluar rumah, misalnya ditunggu sampai agak siang sedikit, karena setiap pagi dia pasti bersin-bersin ya. Dan memang alergi ini sangat banyak ya. Di negara maju alergi ini populasinya bisa sampai 60-70%, karena semakin bersih seseorang ini semakin risiko alergi meningkat. Begitu Indonesia juga sama. Indonesia negara berkembang, dulu infeksi nomor 1, sekarang orang Indonesia sudah banyak mengenal kebersihan, alerginya tinggi. Jadi orang Indonesia banyak. Masuk anak saya juga kalau pagi itu kalau kedinginan mesti bersin-bersin. Nah, makanya kalau misalnya gitu jangan jangan kita buka-buka rumah semua ya, pintu, jendela segala macam saat suhunya masih dingin. Begitu agak siang baru kita buka, seperti itu. Jadi mengurangi gejalanya muncul, seperti itu ya. Seperti itu ya, saudara ini. Jadi kurangi gejala muncul kayak kalau misalnya alergi dingin ya seperti yang dijelaskan sama dokter Mutia tadi, berikan selimut hangat, baju didobel, terus berikan minyak telon. Intinya biar suhu tubuhnya itu juga hangat. Jadi faktor pencetusnya dingin tadi tidak masuk ke dalam anak tersebut, seperti itu ya. Nah, ini ada pertanyaan seperti ini dari @haning83379. Dok, mau bertanya, anak saya usia 2 bulan, dari lahir memiliki dahak tapi tidak bisa dikeluarkan. Apa boleh fisioterapis? Sudah diobati tapi tidak ada perubahan. Jadi kita harus deteksi dulu nih, maksudnya seperti berdahak gitu ya Pak. Nah, ini nanti kita periksa dulu, apakah benar ini sebenarnya kan berarti ibunya pasti merasa nafasnya kayak krok gitu biasanya ya ini ya, karena kan dari lahir ya, kecuali tiba-tiba. Maka kalau dari lahir kita pastikan dulu, kita periksa dulu ini benar lendir atau bukan. Karena kalau ada suara yang setiap saat muncul dan itu dari lahir, nanti jangan-jangan itu kelainan bawaan, kelainan anatomi.
ada ya salah satu kelainan anatomi bawaan dari lahir ya. Jadi namanya laringomalacia. Jadi kelemahan kartilago laring ya, itu biasanya kelainan bawaan. Itu biasanya menyebabkan bayi ini ada bunyinya, nafasnya murat gitu. Nanti ciri khasnya gimana? Berkurangnya dimiringkan atau di telungkupan. Telungkupan ternyata dia bilang, oh berarti jangan-jangan laringomalacia seperti itu. Nah nanti kalau misalnya tadi laringomalacia tadi itu juga sering. Jadi kondisi-kondisi kelainan bawaan ada beberapa ya yang juga sering menyebabkan penumpukan lendir karena kesulitan mengeluarkan lendir ya. Nanti kalau misalnya memang itu lendir yang benar itu lendir ya akibat kelainan anatomi tadi dan memang harus perlu bantuan fisioterapi, tentunya bisa dicas fisioterapi karena memang fungsi fisioterapi itu mengeluarkan lendir, mengencerkan, jadi jalan nafasnya lebih aman ya Pak ya, lebih longgar ya, seperti itu. Terima kasih penjelasannya. Jadi seperti itu, lebih baik untuk Bunda yang bertanya tadi, anaknya bisa diperiksakan dulu ke dokter spesialis anak, bisa ke dokter Mutia Haran ya. Jadi nanti biar diperiksa dulu sebenarnya itu pencetusnya apa. Nah dari situ nanti akan ada tindakan selanjutnya seperti yang sudah dijelaskan tadi. Gitu ya. Ini yang ini ya, gimana baca nih? Gimana? Ini sepertinya masih ada lagi ya. Ada. Ini ada dong. Sebentar. Ini biasanya nanti jadi konsultasi ini. Nggak apa-apa ini gunanya lagi ini ya, biar ibu lebih pintar sahabat dari Aminah ini ya. Jadi buat anak-anaknya di rumah bisa lebih cepat lagi. Ada lagi Ini dari pertanyaan dari Araf Pahlevi. Bagaimana pertolongan pertama pada bayi yang batuk karena alergi susu sapi? Biasanya sering kan seperti itu dok? Jadi kalau untuk kita sekarang masih alergi ya. Jadi tadi prinsipnya sama ya, karena alergi itu nomor satunya adalah menghindari faktor pencetus. Jadi kalau misalnya ibu sudah batuknya karena alergi susu sapi, misalnya itu sudah pernah berkonsultasi mungkin ya dengan dokter spesialis, ternyata setiap minum minum susu sapi, jadi susu formula yang mengandung susu sapi, anaknya menimbulkan muncul gejala-gejala saluran inflamasi saluran nafas atas ya seperti batuk, ngorok dan lain sebagainya, maka nomor satunya pencegahannya adalah harus dihentikan jelas susu sapinya ya. Jadi susu sapi ini bukan susu sapi murni ya, ini susu formula standar ya. Jadi formula standarnya kita itu adalah mengandung protein susu sapi. Jadi yang menimbulkan reaksi alergi ya itu adalah protein susu sapi. Protein susu sapi ini bisa menyebabkan reaksi alergi yang muncul manifestasinya bisa pada saluran nafas, saluran cerna, kulit bisa merah-merah seperti itu. Jadi memang ada yang sampai manifestasinya ini ke gangguan nafas ya. Jadi ada. Yang nomor satu berarti hentikan susu sapi, faktor pencetusnya ya. Jadi tidak mengonsumsi susu sapi atau misalnya protein susu sapi atau misalnya protein-protein yang sejenis molekulnya dengan protein susu sapi. Apa? Contohnya misalnya bayinya ini dapatnya ASI. Ya, jadi kalau ASI gimana? Ibunya harus ada beberapa makanan yang dihindari yang proteinnya mirip dengan protein susu sapi. Apa contohnya? Telur. Protein susu sapi itu apa? Keju, itu jelas kan dari sapi, susu sapi itu ya. Jadi keju, kemudian ya roti-roti yang mengandung keju ya. Jadi tadi itu telur, terus ayam juga, ayam dan unggas itu proteinnya mirip sama protein susu sapi. Ya, jadi biasanya yang alergi terhadap protein susu sapi juga alergi beberapa bahan makanan tersebut seperti itu. Terus solusinya gimana dok kalau itu? Sebenarnya kalau sudah menunjukkan gejala alergi susu sapi itu ada nanti tata laksananya alergi susu sapinya ringan, sedang atau berat. Kalau berat maka susunya ada susu khusus ya. Kalau ringan sedang ada juga susunya. Jadi susu extensively hydrolyzed ya. Jadi yang benar-benar protein susu sapi itu sudah dipecah sehingga tidak mengandung kandungan protein yang berbahaya yang bisa menyebabkan alergi. Seperti itu. Nah, kalau misalnya
sulit, tidak ada misalnya bisa diganti soya, tapi dengan syarat harus tahu ya ibu-ibu kalau 50% anak dengan alergi protein susu sapi itu juga alergi soya ya. Jadi saya punya banyak pasiennya di sini alergi susu sapi. Ada yang manifestnya ada yang sampai diare berdarah, ada yang itu mual-mual sampai infeksi parunya berat, bukan infeksi ya, inflamasi parunya berat gitu, seolah-olah radang paru begitu. Ternyata karena alergi susu sapi itu juga ada. Ternyata alergi. Begitu alerginya tadi diberikan susu khusus alergi, hilang gejala-gejala tersebut. Seperti itu ya dokter ya. Jadi gini teman-teman, hal-hal seperti itu tetap harus kita konsulkan kepada ahlinya. Jadi kalau misalnya menurut kalian sepertinya alergi susu sapi nih, tapi terus kalian memberikan susu yang lain, kan kita belum tentu tahu Ya, dia cocok atau tidak sama Ya. susu tersebut. Jadi tetap harus dikonsulkan sama ahlinya. Betul, Itu ya, dokter. iya betul. Jadi yang menentukan itu memang harus pendapat ahli ya, karena kadang khawatirnya orang tua dikiranya begitu gitu, padahal ternyata bukan karena itu seperti itu. Memang harus perlu pemeriksaan lebih lanjut ya. Gitu ya. Untuk Bapak Irwan ada pertanyaan nih Pak. Boleh kan ya Pak ya? Ini dari @Fulan Salim dan @Hari AS2806. Ini sedikit mirip pertanyaannya. Jadi gini Pak. Batuk yang seperti apa sih yang boleh atau perlu dilakukan fisioterapi? Dan apakah fisioterapi bisa diperbolehkan dilakukan oleh ibu rumah tangga? Jika diizinkan, bagaimana caranya? Nah, diajarin ini ya harusnya Iya. Pak ya. Ini kayak ibu lebih ingin tahu kalau di rumah itu harus apa sih yang harus dilakukan? Mungkin yang dasar ya. Iya, Karena yang kalau dasar yang gitu. agak sulit malah takut jadi fisioterapi yang nanti salahnya. Ya, ya. Yang Terima kasih. Baik, saya akan menjawab dari pertanyaan Mbak Bulan ya. dan Mas Hari ya. Jadi batuk apa yang harus difisioterapi? Adalah batuk yang berdahak. Jadi kalau masih batuk kering tidak bisa, karena nggak ada yang dikeluarkan. Ya. Kemudian biasanya batuk-batuk yang biasanya kalau untuk awal batuknya kan biasa, dan kalau seseorang sudah bisa batuk sendiri tidak perlu. Tetapi kadang bayi atau yang prematur itu kesulitan, itu yang sudah berdahak kita bisa kita berikan. Tetapi khususnya untuk program untuk ibu-ibunya ya, biasanya yang simpel. Contohnya dia kita kasih tepukan dada yang ringan aja, seperti ini. Tepukan dada. Berapa kali sih? Nah, berapa kali? Sekitar 10 sampai 20 kali tepukan per segmen. Tetapi harus tahu dulu dahaknya itu daerah mana, di daerah basal atas, superior apa, inferiornya. Jadi harus mengetahui. Itu perlunya periksa ya. Iya, itu harus bisa. Tetapi kalau yang sederhana mungkin bisa diraba. Waktu bernapas ada getaran. Getarannya lebih kuat dibandingkan yang tidak ada ya. Nah, nanti kalau sudah ketemu, maka kita berikan posisi yang seperti gravitasi. Jadi misalnya dahaknya itu terkumpul di daerah superior. Jadi posisikan bayi itu duduk disangka atau 45 derajat. Tetapi kalau misalnya posisinya di daerah tengah, itu dimiringkan. Misalnya posisi di paru kanan tengah, bayinya itu diposisikan miring sejajar aja, sejajar, kemudian dikasih tepukan. Jadi prinsipnya mengalirkan lendir itu ke daerah bronkial, bronkusnya. Ke daerah tengah ya Pak. Daerah tengahnya, daerah tengah dadanya. Jadi kalau misalnya di daerah bawahnya dia, ya kepalanya agak dibawakan, baru kita kasih tepukan. Jadi agak kepalanya agak di bawah Iya, terus ditepuk. ditepuk. Ini agak susah tekniknya ibu. Yang ini jangan dicoba di rumah. Iya. Nanti kamu sedang ada. Memang kalau yang dasar itu biasanya tapping ya Pak ya. Tapping. Tappingnya aja ya. Biasanya saya juga mengajari pasien-pasien saya untuk di rumah tapping gitu. Iya. Tapi kalau yang teknik khusus memang harus ahlinya. Yang dokter anaknya aja nggak melakukan. Saya takutnya ini salah posisi, Salah posisi. malah mampet. Iya. Ya itu udah bisa diajarin lah. Jadi gitu ya teman-teman, mungkin yang lebih sederhananya hanya tepukan ringan Ditepuk aja aja. ya. Nah, Tapi sekitar
lebih baiknya dibawa ke yang lebih ahli. Karena soalnya kalau salah itu kan malah jadi. Iya. Iya. Dan ini sudah kan sekarang kita sudah ada fasilitas home care. Jadi kalau misalnya ibunya jauh rumah sakit atau mungkin sibuk, bisa ini Pak Irwan bisa nanti datang ke rumah Bu ya. Jadi ada layanan home care-nya Resi Aminah, itu termasuk fisioterapi. Jadi terapi bicara, terapi motorik jalan, psikolog, kemudian yang tes fisioterapi ini tuh bisa ke rumah ibu-ibu semua sahabat Resi Aminah gitu. Jadi enak ya, sekarang kita bisa pelayanan di rumah ya, langsung di rumah. Iya. Itu teman-teman ya. Jadi tetap apa itu bisa lah, tahu lah kayak yang tadi dijelaskan. Cuman kan memang harus ahlinya yang melakukan tindakan kayak gitu. Apalagi sekarang kan di rumah sakit kita ada layanan home care, kalian bisa cek di Instagram kita, terus nanti bisa ini bertanya ataupun konsultasi dari situ. Jadi, gimana Dok? Yang mana ya Dok ya? Yang Riani ini ya. Nggak keluar di sini. Saya sering sekali pilek nih. Gimana Dokter pertanyaannya? Oh, saya mana ya? Ini dokter mau tanya, ini saya bacakan sekarang. Iya. Sinyalnya diganti. Mau tanya dong, anak saya itu sering kali pilek dokter. Mohon solusinya. Ini dari Bu Riani Sukiran. Ya baik Ibu, kalau misalnya anak Ibu sering pilek ya, maka yang harus dilakukan adalah diperiksakan Ibu. Kenapa? Karena kita cari dulu faktor penyebabnya. Pileknya ini alergi atau infeksi? Ya, kalau alergi tentunya nanti kita cari, kita analisis ya, kita cek apa saja sih Bu faktor pencetusnya, pileknya saat kapan, saat bagaimana, karena pilek ini banyak jenisnya ya. Jadi kalau di dunia medis namanya rinitis ya, ada rinitis alergi itu karena alergi, rinitis vasomotor itu karena posisi misalnya seperti itu. Jadi kita cari dulu penyebabnya. Yang pertama itu kalau misalnya alergi, yang kedua kalau infeksi. Ternyata infeksi nih ke arahnya pilek berulang, berarti harus dievaluasi anak Ibu kenapa kok sering infeksi, apakah gizinya kurang, nutrisinya kurang mencukupi, kok anak sering sakit, perlukah kita lihat juga imunisasinya lengkap enggak gitu, perlu imunisasi tambahan enggak gitu. Jadi kalau misalnya nanti ternyata penyebabnya pileknya sering karena alergi, tentunya tata laksananya beda. Kalau karena infeksi tata laksananya beda, tentunya akan dianalisa secara komprehensif ya oleh dokter anak. Jadi penyebabnya itu karena gini, munculnya suatu penyakit pada anak itu pada dasarnya tidak hanya satu faktor kalau anak itu, jadi multifaktor. Bisa karena anak ini memang nutrisinya kurang baik, jadi anaknya gizi kurang, misalnya tuh berat badannya sulit naik, anaknya sulit makan, ternyata anaknya gangguan makan, gerakan tutup mulut dan lain sebagainya, makanya mudah terkena penyakit. Atau anaknya ini memang risiko alergi, satu keluarga ini alergi gitu ya, alerginya berat, sehingga ya penanganannya pasti khusus ya. Jadi nanti kalau yang sudah seperti ini, saya sarankan konsultasi langsung. Jadi agar apa? Biar agar ke depan tidak pileknya ini tidak sering terjadi sehingga tumbuh kembang anak tidak terganggu. Karena otomatis dengan pilek yang sering ya, otomatis kan anak kalau sering-sering pilek, walaupun itu alergi, kadang juga mengganggu aktivitasnya, mengganggu tumbuh kembangnya, mengganggu moodnya ya, sehingga tumbuh kembangnya tidak bisa seoptimal yang kita harapkan seperti itu ya. Jadi nanti periksa ya Bu ya, begitu ya. Kalau kemarin kan sudah dijelasin tentang imunisasi ya. Salah satu imunisasi yang pencegah untuk infeksi batuk pilek berulang itu ada dua ya, yang paling sering menyebabkan batuk pilek pada anak itu kan infeksi influenza sama pneumococcus conjugate vaksin atau bakteri pneumococcus. Itu dua penyebab tersering. Itu dua penyebab tersering sehingga ada ya imunisasinya di Resi Aminah ada. Jadi yang influenza sama yang influenza itu bisa diberikan mulai usia 6 bulan, kemudian bisa diulang tiap tahun. Resi Aminah punya semua Bu ya. Jadi ada yang trivalen. Trivalen itu apa? Virus influenza tipe A, tipe B ya. Ada virus flu burungnya, jadi melindungi terhadap flu burung, H3N2, difteria, atau yang quadrivalen yang 4 sekaligus. Jadi sampai influenza Yamagata. Jadi yang penyebab batuk pilek yang karena virus influenza. Ada juga yang
pneumococcus bakteri ya, bakteri pneumococcus itu juga ada imunisasinya, bisa diberikan mulai usia 2 bulan, 4 bulan, 6 bulan. Ya banyak yang imunisasi. Jadi untuk agar anaknya terlindung dari infeksi bakteri atau virus penyebab ISPA tadi, ISPA atau radang paru ya. Beberapa penelitian juga ternyata pneumococcus itu juga menyebabkan infeksi telinga, infeksi mata. Jadi imunisasinya itu melindungi ya terhadap itu semua seperti itu. Ada lagi? Ini ada dari Hanim 8379. Dok, bolehkah baby newborn tidur miring karena pilek? Kalau tidur terlentang, sambil terbangun seperti tidak nyenyak. Gimana ini? Oh, jadi 2 bulan. Newborn ini bilangnya? Oh, newborn. Jadi gini, kalau bayi baru lahir ya, kalau bayi baru lahir ada dasarnya posisi tidur bayi, walaupun bayi baru lahir ya, newborn itu kan 0 sampai 30 hari. Itu nggak harus telentang terus begitu, kita bisa posisikan miring boleh ya, miring atau kayak seperti waktu bayi di dalam rahim itu kan agak melingkar itu ya. Biasanya kalau bayi-bayi prematur malah kita buatkan kayak sangkar itu, jadi dia dimiringkan dengan kakinya agak nekuk gitu. Jadi memang nggak selalu bayi itu harus telentang itu enggak selalu. Bahkan kalau di kita rawat kadang kita tengkurapkan bayi itu dan sebenarnya itu bisa tidur dengan nyaman ya, seperti itu. Memang fungsi dimiring-miring salah satunya adalah yaitu agar tadi ya, kalau misalnya ada lendir-lendir seperti itu, itu kan kayak postural drainase ya, kanan kiri seperti itu. Jadi juga membantu agar tidak menumpuk. Kalau misalnya terus telentang itu kan jadi kalau misalnya kita ini ya, sebenarnya infeksi saluran nafas kita itu sebenarnya secara rutin menghasilkan lendir, tapi jumlahnya nggak banyak. Itu fungsinya untuk yaitu mukosiliar mukus itu ya untuk bersihannya ya, jadi membersihkan jalan nafas itu. Nah itu kita dengan miring-miring itu kita membantu bersihan jalan nafas tersebut seperti itu. Jadi yang nggak harus takut gitu ya. telentang terus gitu. Kan biasanya ada yang dok takut, sebenarnya gimana gitu. Iya. Gitu. Jadi nggak harus satu posisi itu terus ya. Baik dokter, Pak Irwan, karena ini waktunya sudah habis ya, mungkin bisa kita sambung di lain waktu dengan materi yang lebih. Mungkin ya, saya pilih aja ya yang tadi untuk dapat giveaway. Oh, gitu itu ya, ada ya. Hanim 8379 ini ya. Ya. Itu yang tadi yang nanya apabila fisioterapi yang dari lahir sudah kayaknya kok ada darah tapi nggak bisa dikeluarkan gitu ya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua ada 3 ya, nanti dapat giveaway-nya gratis telemedicine sama saya. Ibu bisa konsul sepuasnya. Konsul sama dokter Dahar sepuasnya. Iya. Seumur hidup. Satu kali. Satu kali kesempatan. Kemudian yang kedua adalah karena banyak yang tanya ya. Banyak banget yang tadi yang tanya. Antusias semua. Sebentar, saya milih nih. Ini aja tadi ya, yang pertolongan pertama pada bayi yang batuk karena alergi susu sapi. Ini RF Pahlavi. Ya. Satu lagi ya. Untuk fisioterapis, latihan atau gerakan apa yang sebaiknya diberikan orang tua jika anak bapil? Hari AS 2806. Ya. Oh, ini ada jadwal, minta tanya jadwal nih. Kalau jadwal nanti Ya, bisa. ya jadwalnya. Mungkin jadwalnya kalau saya ya sama nanti sama Pak Irwan ya. Kalau dokter Anas itu Senin sampai saya ya, Senin sampai Sabtu. Untuk jam 8 sampai jam 10 itu untuk poli anak sakit ya Ibu. Nanti ini kita biasakan ya tertib sesuai protokol Kemenkes. Jadi mohon yang jam 8 sampai jam 10 ini anak sakit. Nanti jam 10 sampai jam 12 ini anak imunisasi. Jadi memang kita sengaja membuat jamnya berbeda agar tidak ketemu antara anak sehat dengan anak sakit. Jadi nanti itu jadwalnya Senin sampai Sabtu. Sedangkan kalau poli Pak Irwan gimana Pak? Kalau yang fisioterapi? Fisioterapi bukannya sore. Sore. Senin sampai Sabtu. Atau janjian dulu. Biasanya dimulai dari jam
5 sampai jam 7. Ya, itu ya untuk fisioterapinya ya. Jadi nanti bisa janjian, tapi polinya sore ya Pak ya. Di rumah juga bisa loh ya, gitu. Yang bisa di rumah tapi fisioterapinya, dokter anaknya belum bisa. Gitu ya sobat-sobat RSI ku semua, terima kasih. Oh ya, mungkin saya ada tambahan. Iya ya, gimana Pak? Jadi untuk ibu-ibu atau orang tua agar bayinya itu sehat, tidak hanya dari ini ya, tidak hanya dari imunisasi mungkin ya, obat-obatan. Untuk meningkatkan imun itu ada beberapa cara. Terutama yang pertama pijit bayi. Jadi pijit bayi itu dapat meningkatkan imun. Jadi kalau bayinya imunnya bagus, otomatis lebih kuat terhadap penyakit. Kemudian olahraga, jadi ada senam bayi. Jadi diberikan senam bayi pada bayi sedini mungkin, itu meningkatkan ininya kapasitas fisiknya, paru-parunya lebih lebar atau volumenya lebih maksimal, kemudian jantungnya itu lebih kuat. Kemudian kalau sudah di usia sekitar 3 tahunan mungkin diajak olahraga, jadi mungkin olahraga, dia jalan-jalan. Itu ada penelitian bahwasanya seseorang yang atau bayi yang sering diajak olahraga itu lebih kuat terhadap alergen dan imunnya meningkat. Jadi selain di imunisasi dari dokter anak, bisa diberikan olahraganya. Saya rasa seperti itu. Oh, ya, itu bagus sekali ya. Nanti kita bisa untuk ibu-ibu, untuk infonya pijat bayi segala macam semua ada ya Semua di ada Aminah ya, di layanan RSI Aminah. untuk tumbuh kembang sahabat RSI Aminah untuk anak-anaknya ya. Jadi di RSI Aminah memang sudah lengkap. Kami punya paket poli tumbuh kembang untuk fisioterapi anak-anak. Tadi anak sakit, anak berkebutuhan khusus ya, tadi termasuk pijat bayi, olah gerak bayi ya Pak ya, senam bayi, kemudian imunisasinya dan bahkan poli gizinya untuk anak-anak gizi kurang ya, di sini juga sudah ada. Jadi jangan ragu lagi ya untuk datang ke RSI Aminah. Memang karena unggulan dari RSI Aminah, layanan unggulan kami adalah untuk ibu dan anak seperti itu. Ya. Ini satu-satunya di kita. Nah, ini saya tunjukkan. Baik, terima kasih tipsnya dari Bapak Iman tadi. Terima kasih penjelasannya dari Dr. Mutia Farah. Nah teman-teman, terima kasih yang udah ikutan live Instagram kita hari ini. Jangan lupa selalu ikut live Instagram kita di hari-hari berikutnya. Terus ajak saudara, teman, atau siapapun untuk follow Instagram kita di @lsislamaminah.kita. Karena kita akan selalu memberikan materi-materi yang menarik. Kita akan membahas materi-materi menarik yang selanjutnya, dan juga biar kalian gak ketinggalan sama layanan-layanan yang ada di rumah sakit kita. Gitu ya teman-teman. Baik, terima kasih atas perhatiannya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.